Ya mavyete kuti gwengwe mavyete samagona apo magona kaya msamagone ayi eya nde nkhani ndimene ndithu Vladimir Putin kufika ndithu pa nthaka ya America. Mukudziwa kuti when was the last time Putin visited USA? Mukudziwa kuti ndiliti limene yeyu Putin anaponda nthaka ya ku America. Mukudziwa kuti ndilitiyo padutsa zaka 10. Imagine padutsa zaka 10 chipondeleninso nokuti kumeneko nde iyeyo ndithu wafika kumeneko ndithu tikudikirira kuti iyeyo ya atsike mu ndege tione kuti chingachitika nchani pakati pa iyeyo ndithu ndi Trump. Kwinako by the way pa ndege zoyita apa ndege inayi ndi ndege ya America, inayi ndege ya Russia. Mwina muli Trump, mwina muli muli Putin. Nde paja akumana kumene ku Alaska kumene ndithu Putin namuyikira red carpet ndithu funa tione kuti zingachitika nchani kumene kuko akamatsika mmene mumo kuti mukudziwa kalenso niyo kuti mavyete atulukira ndithu ku America. Nde pali zinthu zingapo zimene ndithu zimene zichitika kumene kuko tione kuti kodi gwengwe mavyete atulukira fika ndithu ku dziko la America, United States of America, ku Alaska kumene afuna akambirane pa nkhani za nkhondo ya Ukraine komanso kuti ayithetsa bwanji kuti kukhale mtendere kumene kuko. Nde anyway nkhani ndithu zilipo zambiri, nkhani zimene zapangitsa kuti ena nkhondo imene azitchula kodi lero kumene kungakhale zotani, kodi nanga zotsatira zake akamachoka kumene kuzikhala zotani. Trump ndionati kuti meeting yayambirirayo ndikaona zoti issue isitheka sigwira ndikuti I will definitely walk away. Basi ndachokako basi kuti izi zithandiza basi komano actually meeting yayambirirayo ikaona zoti pakuonesa ma positive chanchani nde kuti basi tiona kuti zikhale bwanji. Nde anyway titha kuona kuti zinthuzi anthu akuziyendetsa bwanji nanga zikhala motani komano we hope kuti iwo andithu agwirizane amvane and nkhondo makamaka ithe, because we don't want war. Stop killings. And the innocent people are being killed day and night, left and right. So that's actually very bad. And can you just please for a second make your world a better place for everybody? That's what we need. To enter into dziko lapansi to likhale better place. That's it. So now as we are waiting tikudikirabe kuti atsike mene mchama akatsika kuso atsika ndeno pamene tingona magwangwe mavyete. Anyway takuona kuna kuti ayamba na Trump mene kutsika maona kuti tsika pa mastepesi tsika pa mastepesi kuyenda bwino mwanyang'anyang'a kukumana ndi matala Putin kukumana naye kuti tione kuti zikhale bwanji kumene koko. Actually nde kuna kuso matala Russia Putin amene ndithu kutsika. Ineyo to be honest
kamuvu kamwe kamanibanda munaona kamuvu ka Putin kamuvu kati amene kamanibanda kwambiri. Like most of the time mkono wina chifukwa paja Putin wakhalako ndithu muzaka zambuyozo anakhala ku secret agent, anakhala ndithu spy, like spy uja kuti umapita maiko ena kotula ma information Putin ndo amenero nde ndipo anali mu ma organization opsa kwambiri ona kuti ayi nde andipalika gulu kamene yuyu nde paliso wina wakeso ndithu actually I'll do some research yokhuza ndi kamuvu kakeko kamuvu kuti ukumaena mkono umodzi omwe nchi kamene kamuvu kamene kaka ati mkono unawo makhala kukonzeka china chakeso nde that's kamuvu ka Putin kamene nde kumana ndi matala Donald J. Trump kufuna kuona kuti nanga zokambirana zawo zikhale zotani. Nde actually nthu aja kumana kuyenda takuonanso ndithu and Trump akombera manja. I don't know kuti akombera manja, like don't know kaya kuti like mina kulandira lendo kuombera manja. By the way kunaliso ndege umene kundo view ndege za military zicha makangati kumulandira umene ku Putin muombera manja handshake bwino and kumwetulirana and after when vaja ndithu kuyankhana pang'ono timauti wili titatu muone kuthokozera kuyankhana ndithu, right? Then atafika kuyenda wanaenda bwinobwino anthu awiri and pena timve atulankhani tsopano kodi mukumva bwanji zokhuzana ndi Putin mafunso amene kwafunsa Trump kumfunsa Putin kuti Putin ukupha ma civilians chifukwa chani, all the stuff, you know. And Putin sikuti fosa samalimva yayi sikuti fosa malimva completely. Putin yo fosa malimva kumano then akuti okay, like sakumve nochenjera Putin ndochenjera kwambiri apo akumva bwinobwino yeye ndi Trump arakumana apo amayankhano chani and maripoti amanena kuti Putin chizungu amayankhula kwambiri kale amayankhula chizungu, right? Spy singakhala usamva chizungu, spy no kumano amangopanga pretend kuti ngati samva basi koma amamva chilichonse bwinobwino. Nde chabe kuti samafuna kuti akweze ziyankhulo za anthu ena kuti iwe ngati sunayankhula anthu awo amayenderai iwe ngati sunaphunzira chiyankhulo changa, why should I learn your language? Iwo ndimene amayendera ziti zimenezo. Nde that's why kuma meeting ucha iwe ngati umayankhula chiyankhulo chizungu iye ayankhula Russian nde mukhala ndika translator kacha muzimasulira simple masuri neyo ndoti ndivutike kuphunzira chiyankhulo chakwanu. Ndeno that's it. Amatulana akhala bwinobwino zatheka zonse basi akunyamuka ulendo wautali kwera galimoto ndabwaka ndege zikulu kakamwambamo kuti nchani chimenecho ayi imene kumulandira kumene koko imene simadziwa imene amona ngati imene ndiya za ujeni za nkhondo. Nde guys nde nkhani yake ndimene nde tipasana soma update kwena kuti zakhala bwanji kumano nkhani ndimene ndithu matala Putin afika ndithu ku meeting imicha. Guys, thank you so much. Malawa in the cameras. President Putin, will you stop killing civilians? President Putin, how can the U.S. trust your words? Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Let's go around there. Come on, guys. White House staff. We're still holding for a minute. The driver's here. All right, so what we just witnessed, followed by
that handshake and the exchange of smiles